Okay, I think everyone has to confirm it even. Así que creo que todos tienen que confirmar, me parece. That's new. Eso es nuevo. Okay, so what's this about? Ok, entonces, ¿de qué se trata esto? And the good news is that it's not about anything. Y la buena noticia es que es acerca de nada. There is no goal in this. No hay ninguna meta en esto. This is not a teaching. Esta no es una enseñanza. That means that I have nothing that I could teach. Esto significa que yo no tengo nada que yo podría enseñar. And there isn't anyone over there who needs to be taught something. Y no hay nadie ahí que pueda ser enseñado algo, necesite ser enseñado algo. Because what this message is saying is that what happens is already everything. Porque lo que este mensaje está diciendo es que lo que sucede ya es todo. There's nothing that can be reached at all. No hay nada que pueda ser alcanzado para nada. And in the end, there is nothing that can be reached because there is no separate person. Y al final no hay nada que pueda ser alcanzado porque no hay ninguna persona separada. And that's the other thing that's being said here. There isn't anyone. Y esto es lo otro que está siendo dicho aquí, que no hay nadie. And in the end, that's what, when I say the I is a dream, for example, Y al fin, cuando yo digo que el yo es un sueño, por ejemplo, it exactly means that there is no person. exactamente significa eso, que no hay persona. There isn't anything or anyone in here. No hay nada ni nadie aquí. That's the dream. Ese es el sueño. That there is a real separate entity living within the body. Que hay una entidad real y separada viviendo dentro del cuerpo. And there are several names for this I. Y hay varios nombres para este yo. Or what the I would call itself. O lo que el yo se llamaría a sí mismo. A human being. Un ser humano. An individual. Un individuo. An awareness. Una conciencia. Some kind of presence. Algún tipo de presencia. A soul. Un alma. All those are the assumption that there is something in here. Todos esos son el asumir de que hay algo aquí. Something which I truly am. Algo del que yo verdaderamente soy. And which is on a path, on a personal path. Y que está en un camino personal. And what this message is saying is that exactly this experience of presence Y lo que este mensaje está diciendo es exactamente que esta experiencia de presencia doesn't have any reality at all. No tiene ninguna realidad, para nada. And all the ideas that I'm on a path and that I have to realize something Y todas las ideas de que yo estoy en un camino y que tengo que realizar algo are part of this dream. Son parte de este sueño. As this whole I am reality isn't real, como todo esta yo soy realidad no es real, there is no one on a path. No hay nadie en un camino. There is nothing that still needs to be found. No hay nada que todavía necesite ser encontrado. There is no possibility of an additional realization. No hay posibilidad de una realización adicional. It's part of a dream. Es parte de un sueño. So that's it. Así que eso es. There is nothing to do. No hay nada que hacer. There's nothing to be. No hay nada que ser. All there is what seems to be happening, and it's already complete. Todo lo que es lo que parece estar sucediendo y ya está completo. This can't be taught. Esto no puede ser enseñado. And it doesn't need to be taught. Y no necesita ser enseñado. What we speak about is so utterly simple. De lo que hablamos es tan absolutamente simple.
it can't even be realized. No puede ni siquiera ser realizado. Okay, I think that's it. Bueno, creo que ya está. Hi, Andreas. Hola, Hi. Adriana. Hey, hi, William. Hola. Hi. I'm still trying to make sense Yo todavía trato de darle un sentido out of what seems to be happening as I'm listening to this message. a lo que parece estar sucediendo mientras yo escucho este mensaje. And all kinds of things seem to be going on energetically around the sense of feeling like a person. Y toda clase de cosas parecen estar sucediendo alrededor de aquello que parece ser una persona. All right. Bueno, So, Well, it's impossible to understand. es imposible comprender. yes. So I'm still trying to put cause and effect to everything. Like there's this thing called the message, and when that's heard, then the seeking energy softens and all of that. Slow down, already lost the track. Entonces todavía estoy tratando de ponerle sentido a todo esto. So you make sense about all of this, and what else? It's I guess I'm just looking for an explanation. I don't know if Andreas has got anything to say. Bueno, creo que estoy buscando una explicación y no sé si Andrea tiene algo para decir. So yes, looking for an explanation is what seems to be happening. Sí, claro, buscar una explicación es lo que parece estar sucediendo. But that this is what seems to be happening will never be explained. Pero que esto sea lo que aparentemente sucede, nunca va a ser explicado. It's just what seems to be happening. Es solo lo que parece estar sucediendo. That's all there is. Eso es todo lo que es. And so trying to make sense out of what seems to be happening with this message. Entonces, tratar de darle sentido a lo que parece estar sucediendo con este mensaje It's just the same seeking energy looking for an answer. es la misma energía que busca el buscador buscando una respuesta. Yes, Adriana, we can hardly hear you for the last few words. Oh, yes? Now Why? it's better. Now it's good again. All right. Okay. Entonces, I don't know what. William, I'm sorry. I was asking if trying to find an explanation of what's happening with this message is the same seeking energy, just trying to find an answer to what's happening. Sí, lo que dije, no sé si me escucharon, entonces tratar de encontrar una explicación a esto que aparentemente sucede es la misma energía del buscador que está buscando saber lo que está sucediendo. Yes, exactly. It's just the me trying to find something. Sí, exactamente. Es ya el yo buscando, tratando de encontrar algo. Yep. Sí. Thank you, Andreas. Gracias, Adriana. Thank you. De nada. Gracias, Okay, Anita. Anita. Buenas noches. Buenas noches. Why can everyone speak Spanish? Only a little bit. Okay. ¿No pueden hablar español? Bueno, solo un poquito, dice Anita. So, am I here? Yeah, what? I have no idea. What? ¿Estoy yo aquí? Bueno, yo no tengo idea. Anita, remember to leave space for me to translate, okay? Yes, of course. And so what is thyroid? What? Is thyroid. What is tired? Yes. Ah, ¿qué es lo que está cansado? Pregunta Anita. Oh, there is no answer to this. No hay una respuesta para esto. Okay. But that is I think that's the energetic part. Bueno, yo creo que esta es la parte energética. What do you mean? ¿Qué es lo que quieres decir? ¿Qué quieres decir?
I don't know. No sé. All right. Bueno, The me. el yo. I have no idea. No tengo idea. Okay. Thank you for nothing. Gracias por nada. Thank you. Gracias. Todos pueden hacer preguntas. No hay una pregunta que sea una mala pregunta. ¿Ok? All can ask question. There is not a bad question or a wrong question o una pregunta equivocada. Yes, that's true. Sí, es verdad. I'm saying for the new ones. Yeah, thank Lo you. digo para los nuevos. Hello again, Andreas. Hello. Hola otra vez, Andreas. What seems to be happening with this message Lo que parece estar sucediendo con este mensaje is very unique. es muy único. So I can't help but think Así que no puedo hacer otra cosa que pensar that this message is, or what I think I'm getting from this communication que lo que yo estoy recibiendo de esta comunicación is something special and important and valuable. es algo especial, importante y valioso. You don't think that this message has any value or importance? ¿Tú no piensas que este mensaje tiene algún valor o importancia? Yes, to be honest, yeah. Yeah. Sí, para ser honesto, sí. I'm not even aware of there being a message. No estoy consciente de que haya un mensaje. So I don't really know what it would be that could have value. Así que yo no sé qué es lo que podría ser que tenga valor. So the person divides everything into parts Así que la persona lo divide todo en partes and thinks that this message is something separate to everything else. Yo pienso que este mensaje es algo separado de todo lo demás. Oh yeah, absolutely. One could say so, yes. Sí, absolutamente, uno podría decir eso. But there is an energy here Hay una energía aquí that is different to the energies everywhere else. que es diferente a la energía que está en otros lados. If you say so, Si tú lo dices, all right, okay. ok, bueno, I don't know. no sé. You know, Andreas, what I mean. Oh, Andrea, lo que quiero decir. no, I'm sorry. I don't know. No, no lo sé, lo siento. So you do not think Así que vos no pensás. The sentence could end here, actually. La oración podría terminar ahí directamente. But, okay. Pero, ok. so you do not think that this message has a different energy than a teaching. Así que vos no pensás que este mensaje no tiene una energía diferente a una enseñanza. Oh, well, that's what seems to be happening. Bueno, esto es lo que parece estar sucediendo. Absolutely. Yeah. Apparently, this is not a personal thing going on. Sí, aparentemente esto no es algo personal que está sucediendo. So apparent things have different qualities to them. To do what? Like, so different things, like, you know, like either this message or a table or a body. Okay. Different things have different qualities of energy to them. Ok, entonces las cosas diferentes tienen diferentes calidades o cualidades de energía para ellos. Por ejemplo, una mesa, este mensaje, la pared, una persona. Well, one could again say that's what seems to be happening. Yeah. Bueno, otra vez podríamos decir que eso es lo que parece estar sucediendo. But you're not aware of the difference.
Pero vos no estás consciente de la diferencia. Yeah, one could say so. There isn't anything there which would experience real differences apart. Sí, podríamos decir eso, que no hay nada ahí, o sea, habla de él, ¿no? Que pueda experimentar diferentes cosas separadas. And that's why nothing has value or nothing is special compared to something else, because there's no awareness. Y es por eso que nada tiene un valor especial, porque no hay separación, no hay conciencia de separación tampoco. Yeah, kind of. Actually, one has to say the other way around. Bueno, algo parecido, más bien tendríamos que decirlo al revés. So the illusion of importance and value Así que la ilusión de la importancia y el valor is only there when there's the illusion of awareness. está ahí solamente cuando está la ilusión de la conciencia. So yes, and when this I awareness turns out to be illusory, Y cuando esta conciencia del yo se ve que es una ilusión, of course, value and importance also turn out to be non-existent. entonces, claro, también el valor y la importancia también se ven como no existentes. Yeah, it's like an artificially added reality. Es como una realidad artificial agregada. That's a story, but Bueno, eso es una historia, pero I feel so much love arising when I'm listening to this. hay tanto amor que surge cuando estoy escuchándote. Thank you, Andreas. Muchas gracias, Adriana. thank you. I haven't done anything though. Bueno, gracias, pero yo no hice nada en realidad. I'm sorry. Okay, maybe Anita first. Anita, me parece que levantó la mano. Yeah, maybe the others. Or Cecilia. Hi, Andreas. Adri, siempre es un placer para mí escucharlo, Andreas. Hi, hola Andreas. Adriana, siempre es un placer para mí escucharlo, Andreas. But you should do it in English so sorry. I can get it. I'm sorry. So she said, it's always a pleasure to listen to Andreas. Oh, thank you. Lovely to see you. Thank you. But en realidad, Andreas no existe, ni existe este momento. Entonces, ¿cómo haríamos para encontrarnos en este Zoom y charlar sobre qué? Bueno, pero thank you. Habladme todo en español porque si no me confundo. Thank you, but in reality, Andreas does not exist, nor this Zoom. So how do we meet in this space? Well, it's not only that I don't exist and Zoom doesn't exist, you don't exist either. Bueno, no es solamente que yo no existo y el Zoom tampoco existe, sino que vos tampoco existís. No. I don't exist. I don't exist. I know. Yo no existo, yo lo sé. So we don't really meet. We don't have to meet because we aren't separate. Bueno, nosotros verdaderamente no nos encontramos, no tenemos que encontrarnos porque no estamos separados. So we can't meet because we are not two. We Bueno, are no, one. no nos podemos encontrar porque no somos dos. Y Cecilia dijo, ¿somos uno? Well, whatever we are, but in the end we are not separate. Bueno, lo que sea que seamos, pero al final no estamos separados. That's okay. Ahora en español. Sí, por favor. Y no estamos separados y no somos uno. If we are not separate and we are not one. Está vinculado a la... Enough, eso, suficiente. No, decí lo que ibas a decir. Está asociado a física cuántica, a la energía, a que todos somos energía, a que todo es energía, moléculas, átomos. Is this associated to the quantum physics that everything is energy, molecules, atoms?
Well, maybe. The thing is that I don't know much about quantum physics. No puede ser, pero el tema es que yo no sé mucho de la física cuántica. I So- suppose. I suppose, I know. Lo supuse. ¿Y what you say? ¿Tú qué sabes? Well, nothing can be said really. Nada puede ser dicho realmente. There is really no statement possible about how it is. No hay realmente una frase posible acerca de cómo es. So all of those would be stories. Así que todas esas frases serían historias. Quantum physics La física cuántica, or philosophy or spirituality. o la filosofía, o la espiritualidad. It's all story answers. Todas son respuestas de historias. Historias respuestas o respuestas historias. But how it actually is just can't be known. Pero como realmente es, no puede ser sabido o conocido. Because in the end, there isn't anyone aware of that there is something at all. Porque al fin no hay nada ni nadie consciente de que haya algo, de todas maneras. So in that sense, what we talk about is a blind reality. Así que en ese sentido de lo que estamos hablando es una realidad ciega. So sitting in front of a screen and being you and being me, Así que sentado frente a una pantalla, ser tú, ser yo, it does not experience itself to be happening. no se experimenta a sí mismo estar sucediendo. That's why it doesn't even have a clue about itself. Así que no tiene ninguna clave acerca de sí mismo. So it's impossible to know. Así que es imposible saberlo. Y para la espiritualidad, entonces, cuando dicen que somos seres espirituales que venimos a vivir una experiencia humana, ¿es justificar la existencia? So for spirituality then, that say that we are human, spiritual beings coming to have a human experience, is that just to justify existence? Oh yeah, one could say so. Yes. Sí, podríamos decir eso, sí. It's inventing a nice story about oneself to make one's experience bearable. Es inventar una historia de acerca de sí mismo para hacer la propia historia más llevadera. But whenever something bad happens, you have to remember it. Pero cuando algo malo sucede, tenés que acordártela. And again, you have to tell yourself, I'm just a spiritual being having a human experience. Y entonces otra vez tenés que repetirte a ti mismo, soy un ser espiritual haciendo una experiencia humana. That explained that shit. Eso explica esa mierda. So it's just Así another que story. es simplemente otra historia. Entonces, Dios no existe. So God does not exist. Yes, exactly. Sí, exacto. No existe anything, nada. Nada existe. Nothing exists. Yes, absolutely. Yes. Ok. Yeah, Sí, absolutamente. bye. Bueno, chao. But not as a concept. Pero no como un concepto. Sitting in front of a screen isn't something that happens. Sentados de frente a la pantalla no es algo que sucede. So yes, nothing's real. Así que ahí está, nada es real. Danger. Peligro. Ah, Peligroso. no. No. It's already like that all the time, and it wasn't dangerous. Ya es así todo el tiempo y no era peligroso. It never was dangerous. It was okay all the time not being real. Nunca fue peligroso, estaba siempre bien todo el tiempo, no ser real. Ya no era real, quiero decir. That's the interesting thing. The natural reality is quite ordinary. Esa es la cosa interesante, la realidad natural es ordinaria,
común. It's not something that will gloriously arrive at some point. No es algo que va a llegar gloriosamente en algún momento. No, it's just what seems to be happening all the time. No, es lo que parece estar sucediendo todo el tiempo. Can I ask a question, please? ¿Puedo hacer una pregunta, por favor? The need for control La necesidad de control comes only from the person. viene solamente de la persona. Well, yes, the need for control, yes. Bueno, sí, la necesidad de control. And so when there isn't anyone, Así que cuando no hay nadie, you're happy just being blown around like a leaf in the wind. you're what? Happy to just be blown around Tú estás solamente feliz de ser llevado por el viento como una hoja en el viento. No, because there is no I to be happy to be blown around in the wind. No, porque no hay un yo que sea feliz mientras es llevado por el viento. There's just being blown around in the wind, Es solamente llevado por el viento, but for no one. pero para nadie. Andreas, I think sorry. And it's surprisingly fine. Y es sorprendentemente bien, está sorprendentemente bien. So I think or experience that I'm in control of my life. Entonces yo pienso o experimento que estoy en control de mi vida. Okay. But that control I think I have Pero ese control que creo tener is never enough, so I need more control. nunca es suficiente, así que necesito más control. Yeah, one could say so, or at least the illusion of control Bueno, sí, podríamos decir eso, o por lo menos la ilusión del control doesn't bring about personal fulfillment. no trae satisfacción personal. So the idea might be that if you learn to control more, maybe this brings about fulfillment. Así que la idea podría ser que si aprendes a controlar más, entonces vas a tener esa satisfacción personal. Yeah. Sí. And even though I experience having some control, Y aún así, si experimento tener algo de control, am I also being blown around in the wind? yo también puedo estar siendo llevado por el viento. Oh, of course, already. Sí, claro, ya es así. Including having the illusion of having a certain kind of control. Incluyendo ya tener una ilusión de tener un cierto tipo de control. It's already uncontrolled. Ya es sin control, All of it. todo. Yeah. So there's absolutely no control at all. Entonces, absolutamente no hay ninguna clase de control. Yes, at all. Sí, Okay. para nada. Already. Ya es así. Already, there isn't anyone controlling anything. Ya no hay nadie controlando nada. Crazy. Thank you, Andreas. Muchas gracias, Adriana. Thank De you. nada. Okay, Anita. Bueno, Anita. Your hand is always up, Anita. Yeah. Yo le dije, su mano está siempre levantada y ella dijo, sí. So, what's Entonces, your age? what? What is your age? ¿Cuál es tu edad? Me. ¿No? Well, apparently I'm 41, Bueno, aparentemente tengo 41 años, but in reality I'm timeless. pero en realidad soy sin tiempo. Not eternal or something, just Nope. timeless. Not eternal. No eterno o algo así, simplemente sin tiempo. Hmm. You are also in those spirituality groups. Vos estás también en esos grupos de espiritualidad.
Which groups? Yeah, ¿Qué grupo? I don't know. No sé. You are also reading these spirituality books. Books. Yes. Is that a question, Anita? Yes. Ella dijo, ¿vos también estás leyendo esos libros de espiritualidad? You mean if I read them now or if I have read them? Now. ¿Vos querés decir si yo los leí en el pasado o si los estoy leyendo ahora? No, not that I know. Okay. No. I thought so. I thought you say that. You said that. No, no que yo sepa, no estoy leyendo ahora. No. Bueno, yo creí que dijiste eso. Dijo Anita. So the reality and the absolute is one. Así que la realidad y lo absoluto es uno. Well, you mean what you mean with reality is maybe sitting in front of a screen or something. Bueno, lo que vos querés decir a lo que te referís con realidad es estar sentado frente a una computadora o algo así. And that is whole and complete. Yes. Eso está completo y entero y completo ya. That's what seems to be happening is all there is. Lo que parece estar sucediendo es todo lo que es. And can you say something about the belonging? ¿Podría decir algo acerca de pertenecer? Well, there is no belonging of anything Pero no hay pertenencia de nada, because there's just what seems to be happening and it doesn't belong to anything or anyone. porque es solamente lo que parece estar sucediendo y no le pertenece a nada ni a nadie. So that's what's apparently happening. Eso que está sucediendo aparentemente es... I have to find the English word. Tengo que encontrar las palabras en inglés. Dice ella. Yeah, as a belonging of coming home or being at home. Es como pertenecer, como llegar al hogar o estar en el hogar. Well, in a way, all there is home, but there isn't someone at home. Bueno, de alguna manera todo lo que es el hogar, pero no hay nadie en el hogar. No hay alguien en el hogar. Yeah, it's a feeling of homesickness. Homesickness. Oh, yeah. Sentir extrañar el hogar. Of course, that the person is longing for home. There is a longing to become one or to get home again. Yeah. Sí, claro, la persona tiene un anhelo de volverse uno o de llegar al hogar de vuelta. That's the seeking of the person. Esa es la búsqueda de la persona. I want to find the place where I'm totally safe and loved and happy and where I don't have to do anything, where I can rest. Yeah, that's what the person is seeking for. La persona está buscando por un lugar donde pertenecer, donde ser cuidado, donde descansar. That's a nice word. It's homesick. Yeah. Esa es la palabra, está linda esa palabra, es homesick, que en inglés es extrañar el hogar. But this is not where you are talking about. Esto no es de lo que tú estás hablando, ¿no? Well, say again, please. This is where you are talking about. Well, what this is saying is that this I, including the longing, isn't real. Bueno, lo que esto está diciendo es que el yo, incluyendo la nostalgia, no es real. And that it's part of a dream, or that it is the dream that home has been lost. Y que es parte de un sueño, o es el sueño de que el hogar ha sido perdido. This separation isn't real, so to speak. La separación no es real, digamos. So in that sense, all there is home. Así que en ese sentido, todo lo que es el hogar. But there isn't anyone having an experience of being at home. Pero no hay nadie que esté teniendo una experiencia de estar en el hogar. Gracias. Thank you.
And what the person thinks is that I have to find a path to come home again. Y lo que la persona piensa es que tiene que encontrar un camino para ir de regreso al hogar. But that's impossible Pero eso es imposible, because the separation from home is dreamt. porque la separación del hogar es soñada, es un sueño. Okay, Cecilia was next. Andrea, entonces, imaginemos que tú tienes una familia, hijos. So Andrea, let's Aquí imagine you have a family and kids here. Well, apparently Bueno, I have one kid. Bueno, aparentemente tengo un hijo. Ok. ¿Cómo te relacionas con ese hijo? How do you relate with this son Aquí, here? Well, that's a dangerous question danger. because of course I don't relate to him. Porque en realidad yo no me relaciono con él. I know. It's what we talked about before. There isn't a separate I which could relate to anything. Es de lo que hablamos antes, no hay un yo Sí. separado que puede relacionarse con alguna cosa. So Pero, me being me and my son being my son just is what seems to be happening. Así que yo siendo yo y mi hijo siendo su hijo es lo que está sucediendo, aparentemente. ahora me quedo más claro. Now it's clear. Oh yeah. Sí, claro. Sí. Yeah. Oh no, my God. Maybe it's not as clear. My God. Yeah, it might be a nice dream to have a family, Sí, puede ser un lindo sueño tener una familia, but no one really has one. pero nadie realmente tiene una. Sorry for that, but Bueno, lo lamento mucho por eso, pero Laura, yeah, Laura. Laura, ¿podés abrir el micrófono? Hola a todos. Una pregunta para Andrea. Si no somos reales es porque vivimos en un sueño. If we are not real, it's because we live in a dream. Well, Wait, she's not finished. Sí, como decías, Ok, y está entonces en cada uno de nosotros qué sueño elegimos vivir, si queremos tener un sueño lindo o un sueño feo. La decisión siempre es nuestra. espera. So is our decision then to have a nice dream or a bad dream? well, not really, because what I would say is the dream is this I. No, no realmente, porque lo que yo diría es que el sueño es este yo. So in that sense, there is no decision at all. Así que en ese sentido no hay ninguna decisión, para nada. And in a way, it is the dream and the burden, the idea that I can decide. Y de alguna manera es el sueño y el peso, esta idea de que yo puedo decidir. It's exactly this I which does not exist. Es exactamente este yo que no existe. Ah, ok. Bien. Ah, bueno. Okay, William. Hello, Hello. Hello. Andreas. Yes. Sí. Do I have any choice Bueno, ¿tengo yo alguna elección to be here de estar aquí or be somewhere else? o estar en algún otro lado?
What a kind of theoretical question is this? ¿Qué clase de pregunta teórica es esta? There isn't anyone here in the first place. Si no hay nadie aquí en primer lugar. So there's absolutely no idea about being here or being somewhere else. Así que no hay absolutamente idea de estar aquí o estar en otro lado. Come on. Por favor, vamos. I think I'm here. Pienso que podría estar en otro lado, pero hice la decisión correcta. Is there a me? ¿Es what? Is there a me, a William? Hay un yo, un William. No, una there pregunta. isn't. No. There isn't anyone at all. No hay nada. No hay nadie. Fucking hell. Haven't I said that before? I just wanted to hear you tell me that I'm not here. ¿Es what? I said, I just wanted to hear him say that there is no William. Yo solamente quería escucharlo al decir que no hay un William. Yes, there isn't anyone. Sí, no hay nadie. And I know it makes it a lot easier. Y yo sé, lo hace todo más simple, más fácil. My God, I love you both so much. Los amo todos tanto. Thank you. Gracias. Cecilia, ¿tenés la mano levantada? Ok. Cecilia, Entonces, ¿por qué tengo rentas? ¿Por qué voy a ir a trabajar si no quiero? ¿Por qué me tengo que levantar a la mañana a las 5 a.m.? ¿Por qué? Why? so why do I have to go to work and get up at 5 o'clock in the morning if I don't want to? Why? Well, this question hasn't been answered so far. Bueno, esta pregunta no ha sido respondida hasta aquí. There's no answer to this. No hay respuesta para eso. But actually, it's part of a dream that you have to get up and go to work. Pero realmente es parte de un sueño de que te tenés que levantar e ir al trabajo. Because getting up and going to work just is what seems to be happening. Porque levantarse e ir a trabajar es lo que parece estar sucediendo. For no real reason. Por ninguna razón real. Y las deudas que tengo no son reales, no las pago, entonces. So my debts are not real, I don't have to pay them. Well, that's true, yeah. Sí, es verdad. Yeah, but paying them may be what happens. Pero pagarlas puede ser lo que suceda. It's possible that you may not be able to stay in bed and not pay them. Es posible que vos no seas capaz de no estar en la cama, de estar en la cama y pagarlas. But it's not that there is a real need for that to happen. Pero no es que haya una verdadera necesidad de que eso suceda. Es la primera vez que acabo de entender. Oh, aleluya. It's the first time I ever understood this. Aleluya. Yes, yeah. Yeah. Thank you so much. Thank you. Gracias. Thank you. Well, there isn't anyone. Bueno, no hay nadie. Okay, it's a question in the chat. Only I can read it. Okay. How is it that the me is perfect, ¿Cómo es que el yo es perfecto? but at the same time a veil? What does it mean, a veil? Like a curtain, like an illusion. Okay. Pero que al mismo tiempo está velado. Well, again, there is no answer to this. Bueno, otra vez, no hay respuesta para esto. There's absolutely no answer why
what seems to be happening is whole and complete. No hay absolutamente ninguna respuesta al por qué esto que está aparentemente sucediendo es ya completo y entero, Including the apparent illusion of separation. incluyendo la ilusión aparente de separación. It can't be answered. No puede ser respondido. How it can be exactly as it is can't be answered. ¿Cómo puede ser exactamente como es? No puede ser respondido. And that's basically the question of the person. Y esa es básicamente la pregunta de la persona. The person believes to become aware of how it is, La persona cree que estar consciente de cómo es, and instantly says, but how can this be? pero instantáneamente dice, pero ¿cómo puede ser esto? And this question will never be answered. Y esta pregunta nunca va a ser respondida. How this is possible. Como esto es posible, sea posible. How sitting in front of a screen and asking questions and getting apparent answers can be happening. Cómo estar sentado frente a una pantalla y hacer preguntas y recibir respuestas puede estar sucediendo. And there is no real answer to this. Y no hay una verdadera o real respuesta a esto. Because actually it isn't even something that happens. Porque en realidad no es ni siquiera algo que está sucediendo. So how is this possible? Así que cómo esto sea posible, How can this be whole and complete? cómo esto puede ser completo y entero, It just can't be answered. solo no puede ser respondido. And that's the interesting thing, that this completeness that we talk about, Y esta es la cosa interesante, que esta completud de la cual estamos hablando it's just the natural reality. es solo la realidad natural. It's not complete because of something. No está completa por algo. It's not complete because it's clear or free from illusion or whatever. No está completa porque está limpia o libre de la ilusión o lo que sea. Or because it feels good or something. Well, O porque se siente bien o algo. no, what happens is just naturally complete. No, lo que sucede ya está naturalmente completo. Without any possibility for this to be logical. Sin ninguna posibilidad de que esto sea lógico. Because sitting in front of a screen and asking me questions isn't logical at all. Porque sentarse frente a una pantalla y hacerme preguntas a mí no es lógico para nada. And having no answers to apparent questions isn't logical as well. Y no tener respuestas para preguntas aparentes tampoco es lógico. But it is what seems to be happening regardless of anything. Pero parece que es lo que está sucediendo, no importa, más allá de cualquier cosa. Okay, Laura. Sí, puede ser que muchas de las cosas que dice Andrea estén basadas en el libro Un curso de milagros. Could it be that many of the things that you say are based on the Course of Miracles book? Well, I've never read that actually. Bueno, nunca lo leí eso en realidad. But I've heard that they provide some similar ideas. Pero escuché que proveen ideas similares. But as Claro, far as I know, it's a teaching. Pero tanto como yo sé, es una enseñanza. Sí, porque justo estoy estudiando biodescodificación y estamos viendo justo ese tema y me resuena mucho a lo que dice él. So yes, because I am studying biodecodification and we are talking about this theme and it sounds very much like you saying. Well, that's possible. That I think they also say that there is no I, but they provide a long list of methods and
things to find that out? Yo creo que ellos dicen que no hay un yo, pero proveen una larga lista de métodos para encontrar de que no hay un yo. That's what I've heard about it, at least. Eso es por lo menos lo que escuché de eso. Sí, sí, exactamente. Yeah, exactly. Yeah. Gracias. Thank you. Thank you. Okay, William? Hello. Hi. The person experiences itself to be completely solid. La persona se experimenta a sí mismo ser completamente sólido. Well, apparently, that's what seems to be happening. Bueno, aparentemente eso es lo que parece estar sucediendo. But this message seems to knock that down Pero este mensaje parece voltear eso, like Well- a house of cards. una casa hecha de cartas. Well, yes, also apparently. Actually, the message doesn't do that, really. Bueno, sí, aparentemente. En realidad, el mensaje no hace eso, en realidad. But there is nothing that recognizes this I to be something. Pero no hay nada que reconozca a ese yo ser algo. It's not there. When you say, well, I'm seeking and stuff, I've no idea what you talk about. Cuando tú dices, bueno, yo estoy buscando y todas esas cosas, yo no tengo idea de lo que estás hablando, Oh, honestly. honestamente. Because I think that the sense of self can't evaporate because I think it's something solid. Pero, Sorry. Porque yo pienso que el sentido del yo no puede evaporarse porque el yo piensa que es algo sólido. But in reality, you're saying there's absolutely no substance to that experience. Pero en realidad vos estás diciendo que no hay ninguna sustancia en esa experiencia. Yes, one could say so. Yeah. Podríamos decir eso, sí. I mean, the thing is that the death of that I, or the evaporation of it, La cosa es que la muerte de ese yo o la evaporación de ese, for this I, is just another idea. para este yo es otra idea simplemente. Because all this person knows is its existence. Porque todo lo que el yo conoce es su existencia. All the person knows is, I'm alive. I'm something that's alive since I'm born, since I'm there, so to speak, I am. Porque todo lo que la persona sabe es yo soy, yo estoy, yo nací, y ese sentido de estar. And it just really feels like that. I'm here, come on, I'm here. Y todo lo que siente es eso, yo estoy, yo estoy aquí. And yes, what this message says is that this sense of being real is completely illusory. Y sí, lo que este mensaje dice es que este sentimiento de ser real es completamente ilusorio. But I can't explain that. Pero yo no puedo explicar eso. Again, this isn't logical. Otra vez, esto no es lógico. And the person could only believe it or not. Y la persona solamente podría creerlo o no. But it just doesn't have, it's not here. It's a dream. Pero es un sueño, no está aquí. So even the sense of feeling like a person So, entonces, aún el sentido de sentirse como una persona never actually happens. nunca realmente sucede. Yes, exactly. It Sí. does not happen. Never. It never did. Sí, exactamente. No sucede, nunca sucedió. I am isn't something that was real ever. Yo soy no es algo que alguna vez haya sido real. Thank you very much, Andreas. Muchas gracias, Andreas. Adriana. De nada. Okay, and in the chat there is, I have nothing with the cause of miracles. En el chat alguien dice, yo no tengo nada con el curso en milagros. Yes, as far as I see it, there is no connection between this and the cause of miracles.
Sí, así como yo lo veo, no hay ninguna conexión entre esto y el curso de milagros. However, as I said, there might be the same kind of similar ideas provided. Pero de todas maneras puede ser que sean las mismas ideas proveídas. I mean, there are a lot of spiritual teachings Bueno, es que hay muchas enseñanzas espirituales which dance around the idea that there is no I, que bailan alrededor de la idea de que no hay un yo, but then they have a whole teaching built around this idea. pero tienen toda una enseñanza construida alrededor de esa idea, About what you can do to find this out. acerca de lo que tú puedes hacer para encontrar esto. But what this message is saying is there isn't anyone in the first place. Pero lo que este mensaje está diciendo que en primer lugar no hay nadie. In a teaching, En una enseñanza, the idea that there is no one is somewhere waiting in the future. la idea de que no hay nadie está en algún lugar esperando en el futuro. It's a goal after a long path of insights and methods and practices. Es una meta después de un largo camino de prácticas, métodos, etc. So in a teaching, it's an idea that there is no one is an idea. Así que en una enseñanza de que no haya nadie es una idea, That somehow can be realized de que de alguna manera puede ser realizada by someone. por alguien. What this message is saying is, as I said, there isn't anyone in the first place. Lo que este mensaje está diciendo, como ya dije, en primer this- lugar no hay nadie. And this whole impression to be on a path, Y toda esta impresión de estar en un camino, to have insights, to be successful on the path, de tener insights, de tener éxito en el camino, are just part of the same dream. son parte del mismo sueño. So this is not a teaching. Así que esto no es una enseñanza. Not being anyone will never be realized. No ser nadie nunca va a ser realizado. There isn't anyone who could or should do so. No hay nadie que podría o debería hacer eso. That's the good news. Esa es una buena noticia. You don't have to work through a thick book. No tienes que trabajar a través de un libro grueso. Okay, there's a question in the chat. The person, or a comment, the person can't even do believing or not believing. En el chat hay algo, un comentario que dice, la persona no puede ni siquiera hacer, creer o no creer. Yes, absolutely. The person can't do anything Sí, exactamente. La persona no puede hacer nada. because it's a dream that there is a person doing things in the first place. Porque es un sueño de que haya una persona haciendo cosas en primer lugar. All those nice ideas about what I can do, Todas esas lindas ideas acerca de lo que yo puedo hacer, not think too much, no pensar demasiado, or let go, o soltar, or accept, aceptar, or whatever, all those ideas are dreamt. o lo que sea, todas esas ideas son soñadas. None of that is possible to be done, Nada de eso es posible de hacerlo, nor is it needed. ni siquiera es necesitado hacerlo. Okay, and another one in the chat. So there is not a knowing that a person is happening. Otro comentario del chat dice, entonces no hay un saber de que una persona está sucediendo. Yes, absolutely. Sí, absolutamente. I am, and I know that I am, is the dream. Yo soy y yo sé que yo soy es el sueño. It's exactly that which says, yeah, of course I am, I experience myself.
Y es exactamente eso. Claro que yo soy y estoy experimentándome a mí mismo. That is the dream. Ese es el sueño. There is no self experiencing itself. No hay un yo experimentándose a sí mismo. There is no knowing of oneself. No hay conocerse a sí mismo, saber de sí mismo. In the story, that's why I have no clue. Y la historia, es por eso que yo no tengo ninguna clave. That separation that the person is constantly trying to confirm to itself and everyone else, Esa separación que la persona está constantemente tratando de confirmar para sí mismo y para todo el mundo, does not happen. no sucede, It's not happening. no está sucediendo. So Anita, is your hand up again or is it still up? Yeah, again. Good. So there is no one. No hay nadie. Yes. But it looks like all those energies is a big chaos. Dice, Andreas is frozen. Yeah, I think it was frozen for a minute. So I didn't get the question. Asleep. Who's frozen? He was frozen. I have been frozen. Oh, not in my computer. I only freeze for some people. Okay, can you please say again the question? ¿Podrías volver a decirlo, Anita? It looks like all those energies is a big chaos. Parece que todas esas energías son una gran casa. So at least there is no real order. Yes. Bueno, por lo menos no hay un orden real. Yeah. Sí. And for the person it can seem quite chaotic. Y para la persona puede parecer bastante caótico. Like these numerous parts and aspects and processes and stuff. Como estas numerosas partes y procesos y cosas. Yeah. Sí. And how do you see that? You ¿Cómo don't, ves? you don't see it as chaos. No lo ves como una casa. Well, that's true, but not because I see it as perfectly ordered or something. There isn't anyone living in this divided reality. Bueno, sí, eso es verdad, pero no es que yo estoy viendo como un orden o algo, es que no hay nadie viviendo en esta realidad aparentemente dividida. So there is no one there who tries to make sense out of those numerous parts. Así que no hay nadie ahí tratando de darle sentido a todas estas partes. And do you think that I have to find. Yeah, this is too spiritual, I think, or people that you know, where there was a killing in the Netherlands. Yeah. Bueno, cuando hubo una matanza en los Países Bajos. And do you think that the energy of our victim and he says perpetrator is the same? ¿Vos crees que la energía del perpetrador y la víctima es la misma? Well, no, I wouldn't say it's the same, but it's not really different either. Bueno, yo no diría que es la misma, pero tampoco es realmente diferente. Because one is more like, and the other one is more like, Porque una es más como, y la otra es más como,
but both of them just are what seems to be happening. Pero las dos son lo que aparentemente sucede. Yeah, Sí, but there is no one. pero no hay nadie. Exactly, yes. Exacto. There, Sí. there is neither a victim nor a doer or a perpetrator. No hay no hay ni una víctima ni un perpetrador. There's just no one there, really. No hay nadie ahí realmente. It's a very quiet feeling. I don't know. Thank you. Me siento muy, muy calma, tranquila. No sé, gracias. Me gustaría llevarlo a algo más real. No, más real no. Más en este sueño, más al sueño. I would like to take this towards something more real. Well, not real, but inside the dream. Sí. Voy a dar un ejemplo de mi vida. I will give an example of my life. No, excuse me, no. De mi vida no. No, no, no hay. No, no. Yo tuve cáncer. Mi cuerpo. Sí. Mi cuerpo padeció muchos tratamientos, padeció y padece dolor. No existe, no sucedió. My body went through a lot of treatments, pain, and suffering. That does not exist. It never happened. Is a question. Well, in the end, no one knows. Bueno, al final nadie sabe. Because the only one who would know that is a dream. Porque el único que podría saber eso es un sueño. The only one which would be able to say, of course, all of this happened. Lo único que podría decir, claro, todo esto sucedió, would be this I. sería este yo. But when this I turns out to be illusory, Pero cuando este yo se vuelve, se sabe, se ve que es ilusorio, it's actually impossible to make this statement with conviction. Es actualmente imposible decir esa frase con convicción. And actually the question isn't really, was this real or not? Y realmente la pregunta no es, ¿fue real o no? No es real. There just isn't anyone who would know that. Es que no hay nadie que podría saber eso. Yo saqué este tema para un poco hablar de algo que supongo que quizá alguna vez todos I talked about this to talk about something that I guess sometime everybody. que sobre el cuerpo físico. Hasta ahora hablamos de nosotros como en separación o como división, pero ¿qué pasa con el cuerpo físico? Ya hablamos de que no somos, pero el dolor, las emociones, ya dijimos que no existían, pero con respecto a las enfermedades y a ese tipo de situaciones, me daba curiosidad. So she talked about this because we have talked about there is not an I, but she wants to put it more into the physical body. So what about the physical body? Kind of, you know. The I does not exist, but the physical body, then, you know, what is it or what happens? I mean, that's the interesting thing, because when there is no I, there is no question anymore about the physical body. Esa es la cosa interesante, porque cuando no hay un yo, tampoco hay preguntas sobre un cuerpo físico.
There is no answer about the physical body. No hay respuesta acerca del cuerpo físico. Is it? Isn't it? Es You're back. Yeah. Do I have to care? Or Well, okay? Hablando vos de la no separación. no, No, Okay, I think I'm back. okay, you're back. You're back into the illusion. I'm back. Estás en la ilusión. So I don't know what you were saying something, then you froze. So Yeah, I think that was fine. Yeah, I don't remember actually anymore. bueno, yo le pregunté qué estaba diciendo y dice, bueno, creo que estaba bien, yo no me acuerdo qué estaba diciendo. ¿Te contestó Cecilia? Sí, estaba diciendo que el cuerpo físico no existe, que no existe porque tendría que haber antes un ser que pensara sobre eso. Y sin, No dijo eso. I'm sorry, I will re-say your answer to her in Spanish. Dijo que para que haya una pregunta sobre el cuerpo físico, tiene antes que haber un yo que pregunte. So, if I got it right, what you said is that to be a question about the physical body, there first need to be an I that asks about the physical body. Yes, one could say so, yes. That's what you said before. Yeah. So this message doesn't really care about there being, if there is a body or not. Así que este mensaje realmente no le importa si hay un cuerpo o no. There's no answer. There is no answer to this. No hay ninguna respuesta para esto. Entonces no estuve sufriendo, no tengo dolor, no tuve. So No lo sabemos. I never had pain, or we don't know. Andrea, you hear me? Yes, I didn't really get the question. So it's like a statement. She said, so then I was never suffering. I was never through pain. ¿Cómo dijiste? No hay nunca dolor. Yeah, ya te entendió. Sí. Entonces no. Yes, Entonces, that's the dream. Yes. Claro, ese es el sueño. Yes. ¿Cómo no me desperté? Why didn't you wake up? That I have been through a lot is a dream. De lo que yo pasé a través de muchas cosas, eso es un sueño. There just was no I being on a path. De que no había un yo en un camino. That's it. There's no statement about there being pain and what seemed to have happened, but the sense that I have been through a lot, that's dreamt, of course. El sentimiento de que yo pasé por muchas cosas, eso es soñado. So I am now here and I have this long journey in the back. That doesn't exist. Así que yo estoy ahora aquí y yo tengo mucho camino recorrido, eso no existe. Porque sería el pasado. Porque no sería si no existo, no tengo ni pasado, ni presente, ni futuro. So that would be the past. Or well, if I don't exist, I don't have past, present, or future. Yes, exactly. Absolutely. Exacto, absolutamente. That's why I say that I mean, some people still cling to the future a bit, but Algunas personas todavía se agarran un poco del futuro, pero but yeah, that's why I say it's timeless. por eso digo que esto no tiene tiempo. And it's literally timeless.
Y literalmente es atemporal. Not some dreamy, eternal stuff. No, there is no time. No es una cosa así medio soñada, no, no hay tiempo. Yeah. Yeah, Andreas? Yes. Yeah. You know, sometimes I really can see and feel there is no past and there is no future. But when you're saying sitting in front of a screen, that feels, because I'm a person, of course. Bueno, let me translate because I already lost it. So, de que no hay nadie, que no hay pasado ni futuro. I lost it. You said that there's no one, that there's no past and no future. There's no past and there is no future. And then? Maybe you can first translate that. I did already, so I need the rest. But sitting in front of a screen, Sentarse frente a una pantalla, feels like the present. like the person? Feels like a present, the present. Se siente como estar presente. Yes, yes. When there is someone, there seems to be this moment. There seems to be, aha, I'm now here, and this is what happens now. Sí, claro, cuando hay una persona, eso es lo que parece suceder. Y se siente un, ajá, estoy yo ahora aquí y hay algo que está sucediendo. And when there is someone, it just feels like that. Y cuando hay alguien, se siente así. Well, but this is happening right now. Pero esto está pasando ahora. Of course, I'm here and observe it. Claro, yo estoy aquí y estoy observando. I'm here and I'm aware of it. Of course, this is happening. Claro, yo estoy aquí y estoy consciente de esto. Claro que está sucediendo. Yeah, that's the personal experience. It kind of can leave the past and the future away. That's quite easy, actually, at least for moments. Yeah. Esto es bastante fácil de ver, por lo menos por momentos. I mean, apparently they will come back because you can't cut out this moment and just leave past and future away. Bueno, aparentemente no puede ser cortado, sacado esto, simplemente que aparentemente hay pasado y futuro de esta manera. For moments, it can really feel like that, as if all there is this moment. Pero por momentos puede sentirse así, como si todo lo que hay es este momento. So that's what apparently is happening. Entonces esto es lo que aparentemente sucede. Yes, for no one. Right. Yeah. Thank you. Thank you. Gracias. Okay, Laura. Laura. Hola, hi. Hola. This means that whatever is happening doesn't have any content, right? Eso significa que todo esto que está sucediendo aparentemente no tiene ningún contenido, ¿verdad? Yes, exactly. Sí, exacto. And it also means, I don't know how long to speak before you want to translate, Afri. También quiere decir that there is no one aware of whatever is happening. que no hay nadie consciente de lo que está pasando. Yes, absolutely, exactly. Exacto. Yeah, there is no real awareness. No hay verdadera conciencia. Estar consciente. So there is also no real memory. Entonces tampoco hay memoria real. Yes, exactly. Sí, exacto. Memory also belongs to that what apparently happens. La memoria también pertenece a aquello que aparentemente sucede. Yes, absolutely. Yeah. Sí. Yeah.
So there could be, actually, I can say nothing about what is happening. Yo entonces no puedo decir nada ahora acerca de lo que está aparentemente sucediendo. Yes, absolutely. Nothing. Nothing I- can be said. Yes, and nothing can be explained. Y nada puede ser explicado. Yes, exactly. Yeah. Sí, exacto. Yes, and also this message is not the explanation of how Exactly. it is. Yes. Y You tampoco- know, not at all. Yeah, This message is utterly empty. Y tampoco este mensaje, forgot. Ella dice, sí, Or ya sé. fully empty. No, I forgot what he said. Then you spoke. So, I said, and also this message is not the explanation of anything. Sorry. entonces Andreas dijo, y tampoco este mensaje es la explicación de nada. Y Nothing ella can dijo, be todo está vacío. nothing can be explained. Nada puede ser explicado. It's like hitting rock bottom of no sense at all. Es como tocar fondo del no sentido. Nada que tenga sentido. Well, all right. I mean, no one hits that. No one hits that ground, but Bueno, Yeah. claro, nadie toca fondo. there is no sense of anything at all. No hay un sentir nada, un sentimiento de nada. It appears a bit insane, to be honest. Parece un poco loco, una locura, para ser honesta. All right. I mean, wasn't it like that for the person all the time anyway? Wasn't, I didn't get, Well, wasn't it like that for the person anyway? ¿no era ya así para la persona de todas formas? Un poco una locura. Becoming aware in this world, constantly saying, well, this can't be it. This can't be it. This Volver- can't be it. Volverse consciente en este mundo de repente y decir, bueno, esto no puede ser, esto no puede ser, aquello no puede ser. Yeah. I have to do something about that. That's too weird. Tengo que hacer algo acerca de eso. Esto es muy raro. Well, here it has been more this, it's terrifying. Bueno, aquí es más bien aterrador. Yeah, that's possible. Yeah, and it's quite obvious that it can't be controlled. Sí, claro, es posible. Es bastante obvio que no puede ser controlado. And it not only says, well, the I thinks I can't make sense of it, but it does make sense, probably. El yo dice, bueno, yo no puedo darle el sentido a esto, pero en realidad sí tiene sentido, probablemente. But of course, this hope that at least at some level there is sense, this hope is completely destroyed here. Pero entonces hay esperanza, pero de que a lo mejor en algún nivel tenga sentido, pero la esperanza, the hope is what? The last part, the hope is? Completely destroyed. Pero la esperanza está completamente destruida. That was the important bit of the sentence. Sí, sí. Yes. Esta es la parte importante de la oración, que la esperanza puede ser destruida. Yeah, and that can be terrifying, apparently. Y eso puede ser aterrador, aparentemente. Because this means that this doesn't follow any rules. Yeah. Porque esto significa que esto no sigue ninguna regla. Yes, constant life apparently happening constantly on the edge somehow. It's, yes. Sí, Yeah. la vida sucediendo aparentemente siempre en el borde, al límite. Yeah, it's actually beyond the edge. Yeah. Y en realidad es más allá del límite. Yeah. It's actually beyond what's being graspable and acceptable for the person.
Es actualmente, de hecho, más allá de aquello que puede ser agarrado, conocido por la persona. And same time, it's very amazing and stunning. Actually, right now, there's just this looking on the screen, seeing some pictures moving of faces. Y bueno, y también al mismo tiempo es increíble que esto está sucediendo aparentemente, hay simplemente una pantalla y algunas caras y moviéndose. Sound arising. Sonido que surge. And sound arising again. Sonido que surge otra vez. And then silence or whatever. It's stunning. Yeah. Es increíble, sí. Okay. Yeah. And it doesn't need to be sophisticated. Y no necesita ser sofisticado. Oh, no, it's just sitting in front of a screen. And it's so cool because I see. Wait. Sorry. Bueno, no, realmente es estar sentado frente a una pantalla y ella empezaba a decir, so what, go ahead. Oh, Andreas talks, apparently. And Andrea habla aparentemente y Cecilia is nodding in apparent agreement or resonance. It's cool. Cecilia aparentemente está de acuerdo o resuena. But also this, there is no one in it, like it's empty. Pero también esto, no hay nadie dentro de esto, está vacío. Yeah, yes, it's empty and total. Yeah. Sí, es vacío y total. The total thing I don't get. En la parte de lo total no me doy cuenta qué quiere decir. All right. Bueno, Thanks. Thank you. gracias. I mean, no one will get it. Nadie lo va a entender. No one. Okay, William. Bueno, William. Hello. Because the person feels insecure, Porque la persona se siente insegura, it wants to be loved by other people quiere ser amada por otras personas, to comfort and reassure itself that it's enough. para asegurarse a sí mismo de que es suficiente. So when the sense of self apparently drops, Así que cuando el sentido del yo aparentemente se disuelve, cae, is there no need to be loved by anyone else? entonces no hay necesidad de ser amado por nadie más. Yes, one could say so. Yes. Sí, podríamos decir eso, sí. Yeah, there's not this need that I need to be loved in order to become a fulfilled me. Absolutely. No está esta necesidad de ser amado para poder volverme un yo completo, satisfecho. And there's no need for any kind of security. Y no hay necesidad para ninguna clase de seguridad. Well, there is no I, and there is no need for security to become a fulfilled I. Bueno, no hay un yo y no está la necesidad de la seguridad para volverse un yo completo, satisfecho. There could be an apparent need for something that would come out of functioning, but it wouldn't serve this artificial I to become fulfilled. Podría haber una aparente necesidad de este aparente yo de volverse completo, pero the last sentence. Well, it just wouldn't serve someone to become fulfilled. Pero no le serviría a alguien volverse completo o satisfecho. Thanks for a great meeting, Andreas. Gracias por este gran encuentro, Andreas. Thanks for joining. And thank you very much for translating, Adriana. You're welcome. Gracias So, por esto. I just have 2-3 sentences in the chat.
we Hay can. 3 oraciones en el chat. So one statement is, I know that I'm not here, Una de las oraciones dice, yo sé que no estoy aquí, but as long as there is someone knowing that, pero mientras haya alguien que sepa esto, it's knowing something. es saber algo. And is the person and memory the same thing? ¿Es la persona y la memoria lo mismo? Well, I wouldn't say the person and memory is the same thing, Bueno, yo no diría que la persona y la memoria son lo mismo, but this impression that I'm now here pero esta impresión de que yo estoy ahora aquí and that I've already walked a path, y que yo ya caminé hice un camino, that I've already been there before, so to speak. ya estuve ahí antes. That is the same thing. Es- I'm something that exists, yo soy algo que existe, which automatically implies the sense that I'm something that existed already. que automáticamente implica el sentido de que yo existía antes. In that sense, the sense of presence is connected to the sense of there being a past. En ese sentido, el sentido de la presencia está conectado con el sentimiento de que existe un camino. Because as we said before, apparently there can be memory, Como dije antes, aparentemente puede haber memoria, but when there isn't anyone, pero cuando no hay nadie, there isn't the illusion that I have been there when this happened, no está la ilusión de que yo estuve ahí cuando esto sucedió, that I've actually been there, what the memory says, so to speak. que yo realmente estuve ahí, lo que sea que la memoria diga. So in that sense, the person and memory isn't the same thing, but the person and the sense that I've been there. En ese sentido, la persona y la memoria, they are not the same thing, or they're the same thing, because I got confused. Sorry, yeah, the person and the memory aren't the same thing, La persona y la memoria no son lo mismo, but the person and the sense to have already existed, they go together. pero la persona y el sentido de que ya existió, eso va junto. Okay, and then the last statement, the killer is the freedom. La última oración es de Kinon. Yes, What's the Kinon? the killer The killer. The killer is the same. is the freedom. El asesino es la libertad. El Yes, matador. exactly. All there is freedom. Sí, exacto. Todo lo que hay es libertad. All right, I think that's it. Bueno, creo que eso es todo. There is no message. No hay mensaje, There's no teaching. no hay enseñanza, There are absolutely no suggestions from my side, absolutamente no hay ninguna sugerencia de mi parte, because there isn't something like my side. porque no hay algo como mi parte. All there is what seems to be happening, Todo lo que hay es lo que parece estar sucediendo. and it's naturally free Y es naturalmente libre and uncontrolled e incontrolado and whole and complete y completo y entero and empty and meaningless. y vacío y sin sentido. It's just this. Es esto. So thank you very much for joining. What about the book? Bueno, gracias por venir a participar. Book. And thank you very much. Yeah, yes. Yes. Shall I say it? Yeah, exactly. And just to let you know, everyone, there's Adriana translated a book into Spanish. Para hacérselo saber a todo el mundo, Adriana tradujo uno de los libros de él al castellano. Así que, And what's the name in Spanish? Please say it. Nunca serás libre. The wonderful message, you will never be free, El hermoso mensaje que nunca serás libre
It's out now in Spanish. Ahora está ahí en español. And it can be found on the website and online. Lo pueden ver en el website. You can get it by downloads also, right? Download or Yeah, I print. think it's possible. Yeah, but not from my website. But it's as an ebook somewhere. Somewhere. You don't know where to tell them. Bueno, en algún lugar está que lo pueden bajar y si no en el sitio de él está que se puede comprar en papel. I said that I'm not really helpful. Yo dije que no son de mucha ayuda. Okay, that's it. I wish you a lovely evening. Thank you very much. Les deseo unas buenas tardes. Muchas gracias. Thank you. Bye. Thank you, Andreas. Thank you. Thank you. Thank you. Gracias. Gracias. Bye. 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 Yeah, bye. Thank you. Thank you, Andreas. Thank Thank you, Adriana.